Lau. Oke, mamane khöra satua ama pihak Jowatö, dan agak terlambat da'a mempersiapkan. Jadi, matua khöra satua ama, ena'ö mibologö dödömi khöma. Ini adalah fagai tuhu huo. Hadia da'ö nifotöi fagai tuhu huo, na no selesai sa'ae fefu ngawalö niböwö, eluahania tabe'e tou ine tobali tuo ba hadia nasa dödö. Lau, eluahania, made khö Bapak Pendeta, ena'ö ibe'e göi tobali penyerahan khöda. Hulö si mane da'ö. Mane ba acara fanökha gaböngö. Tamane ba lala halöŵö zi mane-mane da'a no nifotöi ba nökha gaböngö. Ya'ita fefu khususnya ba Danö Niha, he ba danö si so ba Danö Bekoli. Lö manofu, he miyöu, he miraya. Ba na lamane fanökha gaböngö, oi ya'ia da'ö. Oi sambua lala halöŵö da'ö. Da'ö ne ba khöda. No, fatua lö mege mulai acara de lamane no. Tölu fosuatö zi tebai faröi ba lala halöŵö nifotöi faeluada. Hadia da'ö? Famareta, agama, ba hada. Jadi mungkin famareta mungkin sedang berjalan. Dan si oföna mege lamane no pemberkatan. Afurata de lamane no hada. Ya'ia, ia. Nifaluada, nibukida ba lala halöŵö acara ba zi ma'ökhö andre. Na mena si to'ölönia Pak Pendeta, na nilau ndra tuada miföna, tamane, moda da'ö tou ita tou ba nio kelima. Ba da'ö muhede-hede fefu, laŵa'ö hadia niŵa'öra ndra satua ba awö tanö bönia fefu. He göi ndra sibai. Ena'ö numo dödö andre i'ila ezo so manönö gamakhaita ni'o'amania, ni'o'akhinia, ma ni'osibayania. Ba da'ö mu'erai fefu. Da'ö lafotöi ba zi ma'ökhö andre no hada nifaluada. Jadi, ba da'ö no Pak Pendeta, na mena ba Danö Niha so ita de mena no, ba maju ba khöda de mena, dato meda de mena, ba lö mufade ba Danö Niha de tamane. Ai, tau sara wongi gö ni'ojana lahi, tatucunö khö numönöda. Da khaila. Tetapi, ya'aga ine keluarga, no mahalö nifotöi, cek. Hewisa mena. Jadi, hadia ya'aga keluarga no, hadia mena na ba zi öfa bongi dania, ba wanörö zi öfa bongi ba wanörö sebua. Ba da'ö dania latucunö ba wanikaya böngö. Ba da'ö dania mufalua ia inötö ba zi ma'ökhö andre. Ölö zi manö. Ölö zi manö Pak Pendeta mena. Ya'aga zi keluarga ba mane pertama, böi lamane ndra tomeda bahwa ba lö lafalua ba kaya böngö ba zi ma'ökhö andre, so hadia. Lö. Tapi mengingat sikot. Ölö si mane da'ö no, heŵa'ae göi lö mufalua mena ia, börö me no ndra wanörö ba zi öfa bongi andre ba wanörö sebua. Mungkin ndra sibayana ba ginötö da'ö, lö ya'ira sa'ae. Jadi, tiba zi no mufalua ba zi ma'ökhö andre no. Hadia gala'atö, gola'atö, gola'atö. Lamane no, lö hadöi, lamane lö nikaya böngö mufalua ba zi ma'ökhö andre. So miföna da'ö. Jadi, hulö zi manö si sambua permintaan khöma ba keluarga ni. Mengingat ndra babatöda, ndra ama ndra tomeda, mungkin urongo cerita mane dera buidan. Nah, jadi hulö zi manö pendeta, hewisa wo wamalua ya'ia acara ifutui. Hulö zi manö. Tuhu ya nidunö-dunömö. Na lamane ba wegene be föna. Alua zi mane lala halöŵö si mane, data so nifotöi lamane lasikö gera-era pun. Ba oi dara tunö-tunö. Ya, ya. Haniha zi fakhai, haniha zi baya, haniha tua. Kalau bayangu mege, lamane ba nguma'ö, tomeda andre, ba mangawuli ira ba danö niha. Ya, ya. Ya'ia na anau ginötöda. Ba tamane ba, ezo tarugi. Duh. Hawara sibai ia. Duh, hiza. Mamane ba nguma'ö. Yai. Ba khöra sibayada, hotene mege. Mamane ba nguma'ö. Ba duhu so ira baru da'ö. Duh. Fefu iba wamalua lala halöŵöda. Sing satu. Oi aekhu ia ba wa'asara dödö. Yai. Na mamane ba nguma'ö. Duhu ia me ofeta ita ba danö zi boga. Ba lö samosina wa gowenia bakha ba danö zi boga. Duh. Ba lö u'ila idanö na so, na so ba mifatunö khö. Yai. Ha, börö me lö ö'ima balu. Tamane ba nguma'ö, awai nifaluada ma'ökhö andre, tenga manika gera-era bö'ö. Yai. Ha lae-lae nifaluada ba nima'ökhö da'e. Duh. Ba hulö zi mane da'ö, ba nemagu li, magu salawa. Hulö zi mane ligu, ba da'ö. Arado meda. Tapi apa tu, apa tu alio, sa? Ena'ö alio ita. Atau alio bözi fulu na mofanö göfa. Ondro la percepat, la telepon rodo lagi. Ah, na zi lö u'ila na no böma. Lau. Tatu göi ba zi rugi inötö andre ua. Duh. Ena'ö dia aboto ba dödöda ma'afefu. Aboto ba dödö ndra sibaya. Aboto ba dödö banua talifusö ma'afefu. Duh. Ba böwö si no lamufaehagö ba mu'andrö ba khöra, tomeda sa'ae sofeta ba dalu bolayama. Ba tatu da'e, akhe tutunö khöda si so ba zi'o. Awena dania, tafadunö-tunö. Betul. Ada manö nifadunö-tunöda, na lö hadia mutunö-tunö khöda. Duh. Börö ha ya'ira da'ö mege zi fahuhu, lö murongo. Apa yang ada, Bapak? Duh. Ba tamane ba hezo so zio. Ai. Lö na tölu rozi zionia ka ifake dana ha. Ba ha ifadunö-tunö khöda. Ulö da'ö. Mane ba ngawalö iada'e ni, zinangea mufalua andre ba halöŵö danö mözisökhi andre. I'otarai miböröta ua ia, mubörötaigö nifotöi tanö mözisökhi andre. Ba no manö iada'e ne, mufanaba bulu wakhe ndrawa banua zatua. Dania larahugö ma'afefu. Tetapi heŵa'ae na no laŵa'ö lamane wanguma'ö, no larahugö ma'afefu. Tetapi da'e niŵa'ö lamane wanguma'ö, lö togese tetapi tefa'ese ma'ifu. Ah, tetapi oi iada'e ne si manö nifotöi lala bu'ö andre. Lau, ba zi no iada'e ne la'etu'ö, he soroi tou ba he nitoföna göi, ba hawa iada'e ne, fo'ömö ba zi ma'ö-ma'ökhö adalah 60 juta rupiah. Tetapi, kefe iada'e ne si 60 juta rupiah, ba no selesai da'ö ma'afefu. Dan itambah ia iada'e ne, lamane wanguma'ö ngona ba khö nina. Tamane no aetu da'ö, no asara dödö, wa no iada'e ne mutema da'ö ma'afefu. Dan mulaksanakan da'ö dania, na be'e tou nomo niha. Dan si mane bulu-bulunia ma'afefu. Iada'ö no, lamane wanguma'ö fangai tuhuhuo. Riwa högö, ba riwa gi'o laŵa'ö misi utan. Eluahania, nifalua ba zi no numalö, lamane töngö-töngö. Ba no iada'e ne talaksanakan da'ö, ba no selesai. Dan ofeta ita ma'ökhö andre lamane wanguŵa'ö ba fangawaisi. Hadia lafotöi lamane fangawaisi? Bahwa fefu iada'e ne nifotöi töi-töi böwö si no iada'e ne muŵa'ö ba zi ma'ö-ma'ökhö. Tenga lamane wanguma'ö, no haoli da'ö fefu. Börö na nifotöi böwö andre, hönö böwö no awai lawa'ö, maoto sa'ae. Tetapi ha soguna ba zi ma'ökhö, ya'ami ira talifusöma, ha da'ö nihalöma khömi. Tetapi sebenarnya, na so wa'akhö dödömi, sebenarnya ndra'aga, oh, buat balik. Ya, na so wa'akhö dödömi ndra'aga, ba. Furi ita. Tetapi lö sakölö mabe'e ia dani tobali fa'afökhö fa'abua wangera-ngera mina. Lau. Ai fada'önö, si no tawa'ö me fanga moi. Artinya, na umpamania selesai andre i, si mane niŵa'ö zi mege wa ba. Awai sai halöŵöda. Eluahania, mibe'e we'ito khöda iada'e ne boto-boto tuo, ba sambua bir, ba mibe'e roko, dan lafotöi, ha? Lafotöi lamane wanguma'ö, aetu fefu ngawalö huhuo. Dan si mane iada'e ne famurui no mege andre, famurui. Tetapi, ya'ami banua zanguma'ö da'ö. Tamane göi wanguma'ö, tahalö wamurui, ya'o, bisa manö. Lö göi tahalö wamurui, oi khöda fefu. Tetapi andrö ufuli ba zatua banua ba da'e. Me mofanö ami ba temo no mangandrö ami, tönia manö zanörö asi. Tatu no mangandrö ami. Ba lö u'ila na no mi'awe si manö wangandrömi ba desa ba nöte ya'e duhu. Duhu. Ba naha ba dalu lala. Atulö. Ba nazi dana mirugi ba da'e. Da'ö nisofu mama Gubaludu mamane wanguma, ba mangandrö ami mege, ba hadia no mi'etu'ö wangandrömi. Ju. Da'ö ligu ba da'ö mama. Mane Pak Pendeta, sindruhunia no ujawab ya uri. Hadia wa ujawab, umane. So göi fangandrö salahi, so göi fangandrö ba döi, so göi iada'a na wangandrö famahuwu. Hezo ta'iagö iada'a. No u'ombe mane wa dupa. Nisofugu khöra Bapa, ba wofanömi hadia no mangandrö ami, ma lö. Kan no jelas. Tamane wa da'ö nö, na utu fangandrö. Jadi na manofu Bapa, ba oya, asabalö mangandrö ndra'aga. Jadi, tapi ba ututunö khö Bapa. Jadi, salah pengertian ndra'odo ba da'ö. Börö, minta maaf ndra'odo. Ada lamane-mane. Sambua banua, sambua huku. Sara idanö, sara korokoro. Fofanö ndraono moroi ba Danö Niha. Oföna'ö wangalui banua Lowalangi, awö wa'atulö dödö ba tenönö khömi hadia ia ni'andrömi. Ba mi'andrö ba wangandrö ba tebe'e khömi. No sa mangandrö gamori sapa. Na, tamane he no mamfu börö wangandrö. Ba iza ilanjutkan sa tö Bapa ba da'a, ba da'a so keputusania fefu. Hadia hö? Ae nifalua danö mege. Jadi, hulö wa zi manö sekedar pengertianku khö Bapa. Lau. Oke. Tamane, ya, da'a. No sofönagu ba dödö kepala. Ba mane-mane ba da'e, na tatakaba öda da'e, ba alai na adö'ö ita ba wemanga ya'ia. Hadia lö adö'ö gamadania na matababagi da'e, Bapa. Ba ni'abu tölö ndra'aga. No labe zi föfö wangandrö, ba no nilabe'e wangalösö. Ena'ö lö adö'ö. Tamane-mane, Bapa. Oya soya. Ju. So gamaedola taföna be na liu ita. Lamane-mane he tafalala-lala ia andre. Ba aetu ita ba lala. Ba he tafalili-lili, aetu ba hili. Atulö, Pak. Mamane wö'i. Aetu so zi ha sara dödömi. Ba wanga'i lae-lae ia da'e. Ju. Ba mifa'ele'ö ia. Ulö da'ö li. Ena'ö lö. Tamane wö'i, Pak. He dania na fagöna. Ba mosimanö wehede nono zalawat, ba ya kemana tu. Andrö dania he na fasauli-sauli ba teknis. Atulö. Ba no biasa wö'i tadi. Fagölö aitö buda ba faböbö gera-era. Duh. Ofeta göi ba zi manö-manö da'a. E ba iza wö'i, andrö wehede no mege andrö minta maaf wö ndra'odo. Situ. Ya ba gado-gado. Sindruhunia he ba khömi, he ba khö ba da'ö. Ba khömi ya itu mono khö. Ya, iya. Iza, börö si onare danö niha Lowalangi. Tebai manö tabanta da'ö. Na tamane'i, nilabu zabölö sandrohu fofana. Kebetulan ya'o tou atua. Jadi, me ha nilabu zi te, ha ya dana sandrohu ewali. He fagöna ba dödö dania, Pak. Ba, böi oroma'ö ndra'odo ba umu. Hulö zi manö da'ö. Bapak Eka di daerah tua. Ju. Atulö wa'u mege ba niŵa'öda, ya, dalam sara dödö. Ha lae-lae. Ju. Ba, umane fa'ama iwa. Ai tau töra sögö ba dödö. Ju, töra sögö dödö ya dödö. Ba lö momolida wotamo si ha tabai fa'ama iwa. Ju. Ba da'ö ligu khömö, ba da'ö. Lae-lae 200.000. Ba fangai tuhu huo. Ba 200.000. Ba yaŵa lampiran andre eda fabe'a dödö ita dania da'a. Ba mamane, lala wo'ömöma, na lala wo'ömöda börö ita to'o mege ita ita bakha. No mufosasi. Ba tamane wanguma'ö, ba fo'ömö ndra satua sa'ae, ba fosasi ba khöra sibaya, satua banua, ba hakhö zinangea ya'ita ba da'ö, ena'ö aboto ba dödöda. Da'ö. Ya. Tamane tenga tamane no anau mai fuhula de mengenai yo pembawa acara mila mane ba ya da'anö uwo ba dikagera bu. Tamane, ya'odo pribadi talifusö moroi ba banua, hadia zi no laitu ndra satua fatua lö alua waelua andre no lala halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre no ya'odo lowagö eke so börö ba da'ö. Hadia fefu nifotöi, hadia ia dödö na ba khöma miraya, no bi'u ndraono, lamane no famokai, ba famohowo. Ija ada bi'u ndraono da. Tapi hadia mungkin mane te ya'ia da. Tapi lö wagö, lö mege no andrö no, lö wagö, eke so börö ba da'ö. Artinya, lö uŵa'ö da'ö sa'ae zi no laitu. Ölö da'ö, tenga umane ne si mane, göda idanö andre ukhilöda ba u'oda andre tou. Hadia ba watona andre, hadia ibölö göda ia. Jadi, momane ine khö ndra tomema, watona andre ufaigi si sambua boto aku andre, si so fönada andre ba, hadia göi da'a. Bintang. Oh, ya, ne. Mane, teha TV-TV ita de si göna fefu. Jadi, Tenga mamane si mane khö ndra tomema, ha permintaan mana, ya'ita de bato. Ha khö ubeda, khömi khö ndra tomema, ma khö ndra sibayama, ma khö ndra talifusö, ma khö banua. Beda. Jadi, andrö wa tenga umane si mane danö, hewisa ine mine ena'ö mula-mula khömi ia menanö, so ba khö ndra tomema, tabe he ba mangawuli khöda. Tabe khö ndra sibayada, omo khilölöda. Tabe khö ndra talifusö, he talifusö ba banua, he talifusö ba zi mongade. Ba so gira ara ba pendeta ira banua ba da'a. Na tabagi-bagi si ade tou, na tamane hulö, hewisa ia de so mane, ai lupa tu se, ya. Jadi hulö si manö. Wah, tamane ma. No ha'uga nitötöigu mege no ada odo fusai. Mungkin da'a, ha mungkin. No lahalö wahasara dödö da'e ne ira ama iwa ba si manö göi tome. Na lahasabua'ö lamane, si mane ni'ilada andre, ba hawara tafabörö mege no si mane niŵa'ö. Ba wanguma'ö, itobali ita bele ba si fabörö ba ndra'o. Ayo so zi hasara tödöra wöi mege. Duh, ba ba da'ö, ahala faola. Arö wa mege no, ba fa'amasödi. Lö molizi tawu-tawu si ha tandra. Ba hutete mege, ba ufuli sofu khö tua bisa da'ö ba arö. Rahu-rahu di mana, Pak Pendeta? Ulu hasi mana, Pak, ya? Bang, tamane. Na uhalö tangagu bosasi da'e. Ba hawara lö aila, kene ami aila sa. Ya, do zaila. Jadi, umane wöi era satua ba da'e. Ifosasi wöi khöda, yaŵa da'e ne, ena'ö aboto ba dödöda fefu ba latöngöni göi ira satua zi so ba da'e. Hulö zi mane da'ö. Tamane sebenarnya, ada na laŵa'ö ndra satua da atö zai furu ia. Tenga lamane sabölö-bölö siai khö ndra tome, tapi lö u'ila hewisa ya. Ya ita de owulo, ba mondrongo mosaksikö lala woda deno. Ha khö mube'e ia. Da mana fandrita, da banuada ba danö, ida sibayada, talifusö. Ba sala so da talifusö zi sabu mubagi ba galasi ya, ba. Mane, ya. Ya. Tenga iŵa'ö andre tenga umane no, uŵa'ö ia de ba mane ba ejo so böi tadi. He. Jadi, da tomema sebenarnya sangat-sangat mangila sebenarnya. Maŵa'ö si mane ya'aga talifusö, maŵa'ö bisa. Sebagai ya'aga wasipangkala talifusö jawara madu acara, alaula awö ndra'aga mupatu, bisa, ya laŵa'ö da sibaya da deso. Tenga gofu ya, pokoknya so ino, la ta, tamaisasi fefu, tenga tamane no, mau mane niŵa'ögu andre no, mibe ba, mane ba, be ba kerja nda. Tenga da'ö. Kan, saya rasa da tomema sanga la'ila da'ö ni. Persilakan, hanya satu waktu, silakan bagi. Lupa kau, ya? Satu waktu, silakan bagi daya. No uŵa'ö mege Ama Firi. Ama Firman, taono göi ita uŵa'ö. Taono uŵa'ö. Taono göi manö ita uŵa'ö. Taono uŵa'ö mege. Udah, udah. Lanjut, wi, Pak Sinenge, dari Jabule Bagania. Na ufuli uŵa'ö mungkin ba lö ba, lebih baga. Umane mege wanguma'ö mifosasi khöda. Lö duhu ya'aga zobaga. So zatua. Angombakha na mangawuli ami dania ba danö. Baik. Yang kedua, kepala gereja. Gereja. Talifusö ba, baik. Talifusö Sahatö. Coba dibuka. Talifusö Sahatö. Ya'ita madu-madu ba Ziboga. Bongi böwö si dua. Fangae roti ba, ada kada berai fangae nufa. Si manga gahe na sambua tödö ni. Ba lö ma'ila hewisa wahasara dödö ira tomema faoma ama Iwa. Ba tatu muhalö wahasara dödö da'ö. Ena'ö tofufu-fufu. Böi dania no awai dania zebua, ba na lö mutörö-törö zi sambua side'ide da'e, ba dania tomali wa börösa ba nera-nera. Ba zebua sa, ba no adölö-dölö. Ba hana dania ba zide'ide tö andrö, ba hana wa fabu'u. Andrö börö da'ö, ya'ugö ama Iwa, ba he si'o, hewisa mege wamatunö bongi böwö si dua. Hadia? Ini famalua si dua balö da'ö kan. Tetapi no mafahea dumi owi khö Bapa Ketua kan, bahwa hewisa ginötö. Tetapi niŵa'öra khögu ya'o sebagai sobaowo, lö la'ila latapukö hawala lafalua niha zi tobali fangandrö. Tetapi hasuya da'e dania na melalui fatelefon dania, awena latatukö na jadi khöra iada'e ne wolohe roti atau famuli luha. Famuli luha. Börö? Iya. Börö, tatu sa'ae na ya'ira andre mangawuli ma'ökhö da'a, awena ofetera mahemolu hari Jumaha. Tetapi fönada dania hari Natal. Dan tahun baru. Dan tahun baru. Na so kalian möi ira tahun baru, ba da'ö. Da'ö no iada'e ne nirongo dania aba-aba khöra melalui telepon. Kuna si mane da'ö no zi lau bakha khöma. Malam. Tatu aboto ba dödö. Tamane ya'ami ira tenga bö'ö ma'oya, saling mewakili da'ö. Tenga mamane dani khömi nö masasa khömi. Na miŵa'ö dani khöma harumani saya lagi törö-tödö. Hasa nörö tödö ndra'aga. Ya, istilahnya, na lagi matörö tödö magöi. Ba miŵa'ö mane te ya'ia manö. Börö ya'ita pun mifönada da'ö bahwa si sökhi. Ya. Jadi, na so göi wasarö dödömi ira ga'agu sia'a, ga'agu ama Iwa. Börö tanana khöra ndra'o, lö uhalö tindakan. Ya. Moroi wasarö dödömi da'ö. Börö ya'odo, börö si fabali-bali ita. Ya'ami mofanö ba dödö niha, ya'odo mofanö ndra'o, wa lalalöŵögu, ba Pekanbaru. Ya. Jadi na lö uinga khö göi, ami wa göi tödömi. Lö hadia sa mobabu di antara da'ö. Itu tergantung wasarö dödömi. Hulö zi manö niŵa'ögu. Ya'ahowu. Sebenarnya ira sibayagu waruwu, suföna u'andrö saohagölö. Da'a ya'odo selalu berada di persimpangan. Na uhalö kesimpulan ya da'a, na masih so ga'a mafuri nasa. Jadi, he kimena ira ba padre, mungkin, na so fanö wa andre ba, tamane ha sabölö ba wofanö. Tapi keputusan masih gogohe na ba komando ya. Nah, tamane. No wö sahuku niŵa'ö ndra bapa. Ba he gi mena na upamania falohe roti andrö, na ba no huku da bali-bali ita mane andrö tenga ya'ia da'ö. Tapi no iŵa'ö mege balugu ba dasa sa iŵa'ö ibe namanya walö. Na ba he bisa lölö'ö na niŵa'ö made nania. Börö lö nasa nikonsultasi khönia. He waktu, he inötö, he boto. Ya. Jadi, börö göi me no so wa'omuso dödö dari awal, noro ba zi ma'ö-ma'ökhö, ha da'ö mubaso ndra'aga andrö. Jadi, namun ini, me no sa'ae menjadi misampaikö khöma, ini menjadi PR khöma masampaikö. He me na fe'amö tome andrö, ba na lafadudu, börö so wö na lafadudu. Ah, berarti lö omasi, hulö na taba nunggu wa'atalifusöta, hulö na lö omasi ita möi zokhö ya'ita ba nomoda. Ini saya berada pada persimpangan yang sulit. Ya kan? Umane ya da'a. Mi'a. Ya, apalagi na sa nikonsultasi ke aku. Nah, börö zi manö da'ö. Nah, sabar ini, tapi si manö ia dania masih ala komunikasi da'a na kan sangat luar biasa. Ena'ö so ga ba danö niha, hulö zi so ga ba danö zi bohou. Da'a dania masampaikö behedi ke da'a aku murfi. Börö zi manö da'ö. Ba ya'ugö tio narai moroi ba dania ma tome ma. Tio föna ma'andrö ua bai bolo dödömi. Hana da'ö nö, tenga gi umane nö, si mane ya'aga tanana sini ya. Pas tani wama. Ya'ita denö lö la'ila, hewisa lata, setiap hari-hari. Apa bagus. Jadi lagi lagi wayau tu aslinya ki hami wa tedemi. Itu cara bagusnya komunikasi. Ya, secara bagusnya, istilahnya, si mane ya'aga ua, ha samondro. Döi nifotöi niŵa'ö ba khöda, fasara dödö satu ia. Jadi, coföna ua dödö ua, bai bolo dödö me wehedegu ua, he gagu sia'a. Na lö gi ua wehedegu si sawua, ya'aga talifusö göi. Jadi, hege ma, ami perasaan. Lebih bagus disuarakan dalam tatanu ba dödöda. Ma, hulö zi manö niŵa'ögu ya'ugö fogati satua ma ba da'ua. Hulö zi manö ya'o ita. Ba lö sa'ae ufuli wehede zi ba ya'aga. Jadi, soföna. Dalam surga, kami sangat bersyukur bagi-Mu ya Tuhan, Allah yang baik, Allah yang setia Engkau kepada kami, di mana Tuhan kami, anak-anak-Mu, jemaat-Mu, seluruh umat-Mu ya Tuhan yang mengadakan pada sore ini mulai dari pagi hingga siang sampai sore ini ya Bapa, acara pemertakan nikah kudus anak kami Murni dengan Yanus Halawa. Bapa yang di dalam surga, di mana juga Tuhan semua acara demi acara, adat istiadat, orang menias Tuhan, kami percaya semua itu terlaksana dengan baik untuk bagi anak-anak kami. Baik juga Tuhan, Tuhan, di mana nantinya kami akan berpisah-pisah di tempat ini, khususnya buat saudara kami, anak kami yang berangkat dari Sibolga menuju ke Gunungsitoli, kami percaya Tuhan, Engkau Tuhan memegang mereka di tengah perjalanan sehingga mereka sampai pada tempat tujuan. Baik juga Tuhan, kami percaya semua rombongan dari Nias Tuhan, mereka sampai dengan selamat. Baik juga kami yang hadir di Sibolga ini ya Tuhan, akan berpisah-pisah di tempat ini, Tuhan berkati kami. Dan sehingga kami sampai kami ke rumah masing-masing Tuhan. Baik demi acara demi acara Tuhan, kami percaya Engkau Tuhan telah memberkatinya, sehingga acara kami terlaksana dengan baik. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan Yesus. Di pada saat ini kami telah berdoa dan bersyukur kepada-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Ba sabatöna lamane, tahöli me no aetu huhuo. Ba tatu zolau da'e satua. Moroi ba zowatö. Ya, tahöli khöda huhuo si no ta'etu'ö. Höli-höli wanguhugö si ha sara tödö. Hei! Si ba rögare ndra satuama, no tanggap selesai, dan no so zi tobali fahasara dödö, irege owua dödö ba wamalua ya'ia. Börö ba zi manö untuk acara selanjutnya, folohe tou ono nihalö. Oh, indahnya dirimu, ku jatuh hati padamu. Tak terasa waktu berlalu, kini kau telah jadi milikku. Betapa bahagia. Bahagianya aku saat kau ada di sisiku. Kini tiba saatnya kita harus melangkah. Temani diriku di sisa waktu. Sibai dödöma ya'aga ba ma'ökhö. Terakhir de mamörötaigö acara, irugi iada'e So'aya, no somuso-muso tödö ndra'aga, irege ba kaosama ba zi mane falaŵa faduhu dödöma, no tobali famolakhömi genoni yaŵa ba dödö. Föna ba lö ma'andrö ndra'aga So'aya, ba si oföna ma'ohe tanö fönamö, fefu ngawalö zala olalöŵama si no mofalua, bologö dödöu khöma, be'e aefa ia ba botoma, mendrua manö ba nosoma, ena'ö böi toba'a gangandröwa dödöma khöu, ba zi mane fa'alaŵa luo. No aboto ba dödöu Ama tani ba tandrösa we'ao dödöma tanö fönau. Ya'ia sanandrösa ba ndraonoma andre, Selbena, Ama Sidro Fongawatö si bohou. Ba hiza So'aya, ba zi mane inötö iraono andre ba tefawu'a ia moroi ba nahia andre, te'isaŵagö ba khö ngawatönia si no öbe'e ba si no ö'amolagö khönia. Ba hiza ya'aga talifusö ba mendrua manö ya'aga lala wa'uwusa. Ba wa'atewu'a ndraono andre no ha sara dödöma. No ha sambua gera'erama, he si fatalifusö ba nahia andre, he ono wabanuasa, ba mendrua manö ya'aga lala wa'uwusa. Pas di bawah hargai. Ya, jangan sampai jalan nanti. Ku telah berjanji di hadapan-Mu akan tetap setia dan selalu menyayangi dalam apa pun keadaannya. Tak dapat kuingkari, hanya kau kekasihku. Sebab apa yang telah dipersatukan Allah, Kristus dan jemaat telah menjadi saksinya, tak akan dapat dipisahkan oleh apa pun juga, sampai maut yang memisahkan kita. Ku telah berjanji di hadapan-Mu akan tetap setia dan selalu menyayangi dalam apa pun keadaannya. Tak dapat kuingkari, hanya kau kekasihku. Sebab apa yang telah dipersatukan Allah, Kristus dan jemaat telah menjadi jadi saksinya, tak akan dapat dipisahkan oleh apa pun juga, sampai maut yang memisahkan kita.